Itanav akele kebatpik ajok rat atum kachesong. Bokajan Sub Division angkang arlo mate lakha 24 Deopani MAC constituency keparlo angkang along penang ita bhata kepangni aphai dolo. Bonta laheihui ita bhata along pen masap sovet ita kenamji aphan ta thedung akesung asonsi dokoklo. Pima pulote ita eplang along anam sika 11 pen sika 13, la-an anam kepasopon ajok rat atum aning kangsamse chepaklangsi thurpak pen erset prungset chesongpon pado. Lasonsi rat atum kachesongpon along tovar soding ke-ongdung armu chejeng pen ita bhata bon nangji kalite ita anam pajumpon nangji pusi ase kethe pen hang tarampon. Hanjanglangso pen Egyptian Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.